Thomas and Sean, you at Coláiste Lagan are in Béal Feirste, at bhí Nuacht24 agus chastish am ranu ar scolairí Gaeilge agus iru ar nuacht fiú sa cathair páirteach leacu in san ócáid. Great pleasure coming out to this school. This is the first time the school has taken part, and everyone who took part in the speaking exams was a great credit to the school. So well done, everybody. Tugan skim no any. I him to see the school the Galdi Man School at the level Gaelic Laura Ataku. Agus bunú an rud breis agus seach mlíon uhin ag Common Culture Vic Rachtan agus tá sé level a gceist ó chopla focal go dtí ard teastas agus brontar fáinní teastas agus suaitheantas ar na dálta ag brath ar an level Gaelic lórtha tá acu. Tá chuir sa Gaeilge sa scoil níos bríomhra le chopla bliain anuas agus is cuidí int ok scéim na bhfáinní. Gaeilge thuir chun cinn sa scoil, bhí 10-15 dálta páirteach an mbliana agus tá súlas agam go bhfuil níos mó an ar an bliain seo acu. Dálta níos sa cathair bliain an Coláiste Lagan agus sin ón gur seans ar dóigh éid an Gaeilge a chur chun cinn sa scoil mar gealair na teastas agus cracad. Tílim hinn fásta go bhfuil na fáinne agus na thar teastas nínta mai leis an Gaeilic a dul ar aghaidh sa scoil seo agus mar gealair na fáinne tan a bhaid níos mó daoine ag ól an Gaeilic sa scoil seo na bhí le trí bhliain ó hin, so is rud an amhaidh hi.